your English score less than that, then definitely you require a band score of 6.5. Okay, ma'am. Is there any scholarship will be available for me? Scholarships are available in the universities. There are different schools, they have their own scholarships. There are scholarships for the international students which are also available, but they are very highly competitive. You will have to apply for the scholarships when you are sending in your application. Along with the application, you will have to put in your case to the university wherein suggesting that why do you want to apply for a scholarship, is it because of some financial reason or something. You'll have to make, justify why do you want a scholarship. And definitely if your case is very strong and your academic profile is very good, they would definitely look into the prospects of giving you the scholarship. Okay. Can you advise me that how much time it takes to get an offer letter and to process my application and all? The average time which is taken by the universities for processing the offer letter is between 2 to 3 weeks. Sometimes it can be much more, probably 1 week more, depending upon the university to university. It's very generic, but the average time is like 2 to 3 weeks. Okay. That's what is taken. Is there the scholarship is based on the first in first out, or it depends upon fully about the academic condition? It's basically based on the academic achievements of yours and your academic profile. Okay, ma'am. Can you advise me that is there what is the approximate value of a scholarship will be available, that minimum of 30 to 40,000, or it's in Indian rupees, or? See, I would not be able to give you the exact range of scholarship that you can get, because different universities have different scholarship bands available, but average you probably might be able to get a scholarship around £2,000 to £3,000, depending if you have a good academic background. They might be ready to give you that kind of scholarship. Okay, thank you, ma'am. Thanks for your information. Thank you. Yeah. Next, another one thing, Abhi, what should be the key things the students should keep in the mind while choosing the foreign educations or foreign universities? What should be the key things? See, there is a lot of universities in UK. Not only in UK, there are a lot of universities all over the world. The first thing that the student must decide before thinking about which university to apply is that where does he want to go. Some of the countries are very good for engineering courses, and that too in specific engineering programs like automobile or in electronics. The first thing that the student must do is do a lot of research on internet to see which course he has to go for and which university he wants to go. He should look into the profile of the university, he should look into the ranking of the university, the research depth of the university, specifically if they are going for engineering programs. They should look into the facilities that the students are being provided, the international students are being provided. Then they should also look into what is the ranking of the university at the world level, and also the school ranking. We'll continue later. I think we have it got disconnected. Yes. Okay. So to continue further, these are certain things which is very important for the students. I would recommend the students, when they are looking for the courses in the postgraduate level, that they should look for a lot of super specialty programs which are being offered by these foreign universities these days. It is not important for you to, if you have done your undergraduate in mechanical engineering, then to continue doing post-graduation in mechanical engineering as well. Today, the industry has become pretty dynamic, specifically in the field of electronics, communication engineering, mechanical engineering. There are lots of wide range of courses available for the students, like renewable energy is one of them, nanotechnology, sustainability engineering, then we have energy, then renewable energy and distribution generation, petroleum engineering. So these are some of the courses which are very highly super specialized courses that the students can look into. Cybertronics, robotics, and decide which course do they want to pick up. But they must do a lot of research in choosing the right course as per their aptitude, and also in choosing the right university. That is something which is very important. It's good. Campus UK பத்தி சொல்லிட்டு இருந்தோம் இல்லைங்களா? Campus UK வந்து பாத்தீங்கன்னா இதோட head office it's in UK. அதோட branch வந்து தமிழ்நாட்டுல வந்துட்டு we have in Chennai, Coimbatore, Tiruchi, then Salem. இப்போ நியூவா வந்துட்டு they have operations in Cochin also. இப்போ வந்துட்டு இவங்க கிட்ட நம்ம அகாமடேஷன் பத்தி கேட்கலாம். ஏன்னா வந்துட்டு இப்போ ஒவ்வொரு ஸ்டூடெண்ட்ஸ்க்குமே UK போறவங்களுக்கு வந்துட்டு they will get a upfront how to manage their accommodations. So we will explain, she will explain you about the accommodation. Majority of the universities have their own residential accommodation within the campus. There are actually two types of accommodations available. One is inside the campus, one is outside the campus. If the student
knows somebody where he is going, he has relatives, he has friends where he is going to study and there are nearby, then he can take an outside accommodation. Sometimes 2-3 students are going together, they take their own apartment and they will cook on their own, which turns out to be economically cheaper as compared to the residential campus accommodation. But if you do not know anybody where you are going to study, in the city where you are going, you do not have any relatives, then the best thing and the safe side is to take up the campus accommodation. The campus accommodations also are of different contract by different universities. In some of the universities you might be able to take the campus accommodation for a month or two, but some universities have 1-year contract. So when you are looking into the accommodation, you should also look into what is the contract time of the university when it is related to campus accommodation. And also if you want to take an outside accommodation, sometimes the universities might be able to assist you in choosing the or arranging your accommodation outside the campus, but majority of the time the universities do not want to get involved in it. So these are certain legalities or bindings that you have to look into once you are deciding the accommodation. Yes. Hello. Hello. Yeah, solunga ma'am. My name is Sivagami, ma'am. Yeah, I'm that's speaking for my son. Okay. He is working in Wipro for the past 3 years. Okay. What's his UG qualification, ma'am? Can I get his details? He has finished his CE computer science. Okay. Now he wants to do MBA. MBA. How much years experience he has in his field, ma'am? 3 years. 3 years. 3 years experience. Yeah. 3 years experience as what, ma'am? Can you just tell me what has he been doing? Project engineer. Project engineer. Okay. I can suggest him a very good course which is called Strategic Project Management. That is one course which is Pardon, madam. There is another course apart from MBA. I would like to suggest your son another course which is called Strategic Project Management. This program Can you spell, madam? Yeah. it is strategic, Spelling. STRATEGIC, Okay. Strategic Project Management. This program is very much related to the kind of work he is doing right now, because he is more into project dealing and project handling. And as we all know, the correct and the appropriate management of the project is the key success and the key for the success of a project. So if a project is not handled properly, definitely it would not be a successful project. So a lot of students are actually taking up these courses. In fact, a lot of people who are working in various industries have been sponsored by their industries itself for doing such kind of a program. So this would be a very good program he can look into. Otherwise, he can also look into MBA with specialization in finance, HR, marketing, or simple international management. No, if I come tomorrow Okay. to your hotel, can I get sure. some other clarification? Yeah, sure, ma'am. You are welcome. Evening 5 to 7, it is in Ganesh Mahal Hotel. You can come along with your son. Okay. Our son is not here. No problem, ma'am. Can You get can all come. the No problem. details, Yeah, you can come, ma'am. We Whether I can have to give you the- register for it? Yeah, ma'am. Whether I have to register for it? Yeah, Kira Vandithu, you are getting on scrolling, right? You can Yes, just yes. call to that number and you can register. Okay. Okay. Okay, fine. Thank you. Thank you very much. Next thing, we will need to know about the part-time jobs. What are the part-time jobs we have? available? As per on the student visa, the students who are going for a post-graduation or an undergraduation degree program, they are allowed to work part-time 20 hours per week, and the average salary that they get in that time is approximately 4 to 5 pound per hour. They can work full-time during their holidays as well. Generally, the students in their student visa time pick up jobs either in supermarkets or in restaurants or big departmental stores. There are very big departmental stores there, sometimes within the campus, in the library or in the reception area. But that kind of jobs are still less available. Majorly, they get a lot of jobs in the departmental stores, fashion super areas or restaurants. So they can take those kinds of jobs. They are easily available. That's not a problem at all. ஒரு சின்ன இடைவேளைக்கு பிறகு நிகழ்ச்சி மீண்டும் தொடரும்.
கேம்பஸ் யூகே யூகேவில் மேற்படிப்பு படிக்க யூகே பல்கலைக்கழகங்களை பற்றிய இலவச ஆலோசனைக்கு படித்துக்கொண்டே பகுதி நேர வேலைவாய்ப்பு, எளிய முறையில் விசா மற்றும் கல்வி உதவித்தொகை இவை அனைத்து பெற்றுத்தரும் ஒரே நிறுவனம் கேம்பஸ் யூகே. யூகே ரெப்ரசன்டேட்டிவ் நேரடி பார்வையில் உடனடி சேர்க்கை. தற்போது IELTS கோச்சிங் கிளாஸஸ் நடைபெறுகிறது. வெளிநாட்டு கல்வி கனவு நனவாக கேம்பஸ் யூகே வாங்க. கிளைகள் சென்னை, கோவை, திருச்சி. கேம்பஸ் யூகே வீரபாண்டியர் ஆபீஸ் பின்புறம், புதிய பேருந்து நிலையம் எதிரில், சேலம். கேம்பஸ் யூகே யூகேவில் மேற்படிப்பு படிக்க யூகே பல்கலைக்கழகங்களை பற்றிய இலவச ஆலோசனைக்கு படித்துக்கொண்டே பகுதி நேர வேலைவாய்ப்பு, எளிய முறையில் விசா மற்றும் கல்வி உதவித்தொகை இவை அனைத்து பெற்றுத்தரும் ஒரே நிறுவனம் கேம்பஸ் யூகே. யூகே ரெப்ரசன்டேட்டிவ் நேரடி பார்வையில் உடனடி சேர்க்கை. தற்போது IELTS கோச்சிங் கிளாஸஸ் நடைபெறுகிறது. வெளிநாட்டு கல்வி கனவு நனவாக கேம்பஸ் யூகே வாங்க. கிளைகள் சென்னை, கோவை, திருச்சி. கேம்பஸ் யூகே வீரபாண்டியர் ஆபீஸ் பின்புறம், புதிய பேருந்து நிலையம் எதிரில், சேலம். கேம்பஸ் யூகே யூகேவில் மேற்படிப்பு படிக்க யூகே பல்கலைக்கழகங்களை பற்றிய இலவச ஆலோசனைக்கு படித்துக்கொண்டே பகுதி நேர வேலைவாய்ப்பு, எளிய முறையில் விசா மற்றும் கல்வி உதவித்தொகை இவை அனைத்து பெற்றுத்தரும் ஒரே நிறுவனம் கேம்பஸ் யூகே. யூகே ரெப்ரசன்டேட்டிவ் நேரடி பார்வையில் உடனடி சேர்க்கை. தற்போது IELTS கோச்சிங் கிளாஸஸ் நடைபெறுகிறது. வெளிநாட்டு கல்வி கனவு நனவாக கேம்பஸ் யூகே வாங்க. கிளைகள் சென்னை, கோவை, திருச்சி. கேம்பஸ் யூகே வீரபாண்டியர் ஆபீஸ் பின்புறம், புதிய பேருந்து நிலையம் எதிரில், சேலம். வெல்கம் பேக் யூஎஸ். கேம்பஸ் யூகேவை பற்றி பார்த்துட்டு இருந்தோம் இல்லைங்களா? கேம்பஸ் யூகே வந்து பார்த்தீங்கன்னா நாளைக்கு ஒரு ஃப்ரீ எஜுகேஷன் செமினார் வந்து ஹோட்டல் கணேஷ் மஹாலில் 5 to 7 வந்து கண்டக்ட் பண்ணுறாங்க. இந்த ஃப்ரீ எஜுகேஷன் செமினாரில் என்ன நடக்கும் அப்படின்னா, we will be getting a பேங்க் மேனேஜர் வந்துட்டு உங்களுக்கு எப்படியெல்லாம் வந்துட்டு பேங்க் லோன் வந்து அவைல் பண்ணலாம், எவ்வளோ இன்ட்ரெஸ்ட் அதுக்கு வந்துட்டு கட்டணும், நீங்கள் எவ்வளோ நாளுக்கு அப்புறம் வந்துட்டு நீங்கள் கட்டணும் திருப்பி அப்படின்றத பற்றி he will be explaining you. அதுக்கப்புறம் வந்துட்டு she will be explaining about the university and campus UK வந்து பாத்தீங்கன்னா எப்படி வந்து UK எஜுகேஷனுக்கு வந்து நீங்க அப்ளை பண்ணணும், தென் விசா ப்ரொசீஜர் பத்தி எக்ஸ்பிளைன் பண்ணுவாங்க. இப்போ அனிதா கிட்ட நான் வந்து அந்த யூனிவர்சிட்டியில வந்து என்னென்ன கோர்சஸ் வந்து இருக்குன்றத பத்தி கேட்கலாம். Anita, just explain what are the courses you have in your university, what are the specialization courses, engineering courses, and what are the schools you have? Okay, we have various courses in our various departments. In our School of Engineering and Physical Sciences, we have courses like Embedded System and Microsystems Engineering, Nanotechnology with Microsystems. We also have Visions and Processing Image, Robotics and Cybertronics. We also have YBOT, which is an Erasmus Mundus program, Photonics, Optoelectronic Devices. So there are a range of courses. At the undergraduate level, we have Automotive Engineering, Chemical Engineering, Chemical with Energy Engineering. We provide even different kinds of combinations like Automotive Engineering with Energy Engineering or Mechanical Engineering with Energy Engineering. We have a range of courses in lasers, optronical devices, optical fibers. In School of Life Sciences, we have a School of Life Sciences where we have microbiology, biotechnology, cellular biology. Then we also have brewing and distilling. The International Center of Brewing and Distilling is in Heriot-Watt University. And we also have various courses in marine biology, marine life sciences, management, resource management. We have School of Maths and Computer Sciences as well, wherein we provide undergraduate and postgraduate programs in actuarial science, financial maths. We also have investment management. In computers, we have artificial intelligence, computer service management, various sorts of IT related super specialty programs as well. And we have Institute of Petroleum Engineering, which is a completely PG program. We'll disrupt now because we have another phone call. Hello. Good evening, madam. Good evening. சொல்லுங்க. என் பேர் குமாருங்க. ஓகே. இப்போ பாத்தீங்கன்னா நான் வந்து ஒரு ஹோட்டல் மேனேஜ்மெண்ட் கோர்ஸ் பண்ணிட்டு இருக்கேன் மேடம். சரி, ஓகேங்க. நான் வந்து யூகேல படிக்கலாம் இன்ட்ரெஸ்ட்ல இருக்கேன். ஓகே. இப்போ அங்க படிக்கிறதுக்கு வந்து என்ன எலிஜிபிலிட்டி கிரைட்டீரியா வேணும், அதாவது எவ்வளவு பர்சன்டேஜ் ஆஃப் மார்க் இருந்தா போக முடியும்? ஓகே. நீங்க இப்போ என்ன பிஎஸ்சி ஹோட்டல் மேனேஜ்மெண்ட் பண்ணிட்டு இருக்கீங்களா இல்ல டிப்ளமோ இன் ஹோட்டல் மேனேஜ்மெண்ட் பண்ணிட்டு இருக்கீங்களா? இல்ல, நான் பிஎஸ்சி இன் டிப்ளமோ ஹோட்டல் மேனேஜ்மெண்ட். பிஎஸ்சி இன் டிப்ளமோங்களா? பிஎஸ்சி இன் ஹோட்டல் மேனேஜ்மெண்ட். பிஎஸ்சி இன் ஹோட்டல் மேனேஜ்மெண்ட்ங்களா? ஓகே. இப்போ எவ்வளவு பெர்சன்டேஜ் வச்சிருக்கீங்க? நீங்க ஃபைனல் இயருங்களா இல்ல செகண்ட் இயரா? இல்ல மேம், நான் இப்போ ஃபைனல் இயர். ஓகே, யூ ஆர் டூயிங் யுவர் ஃபைனல் இயர். ஓகே. இப்போ பெர்சன்டேஜ் வந்து பாத்தீங்கன்னா இட்ஸ் டிபெண்டிங் அப்பான் தி யூனிவர்சிட்டி வி சூசஸ்.
இப்போ வந்துட்டு ஒரு யூனிவர்சிட்டியில் வந்து பார்த்தீங்கன்னா இஃப் இட் இஸ் above 55 or 60% இட்ஸ் ஓகே அப்படின்வாங்க. சில யூனிவர்சிட்டி வந்து பார்த்தீங்கன்னா